Hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirlerim şansora dolayımda oturêrlar. Hem isteerim sölemää, ani çok önemli bir programamız büün dä ekrannarımızdan sizä deyni olacek. Onuştan hepsinizä teklif ederim bizimnän birliktä büünkü günü dä geçiräsiniz. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma ayırılêrız. Sora studiyamıza döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän hem programanın temasınnan. Saygılı seyircilär, söledim, ani önemli bir programamız büün studiyamızda olacek, çünkü büünkü musaafirlerimiz annadaceklar bizä o plannar için, angılarını onnar koydular iş sırasına. İsteerim sölemää, ani duygulu bir programa büün olacek, çünkü onnarın plannarınnan baalı gözäl bir akţiya var, angısı doorudulu uşaklara yardım etmää. Büün bizdä studiyamızda bulunêr Vitaliy Manjul, Kolay studiyanın öndercisi, hem Tatyana Nitioglu, Kolay sesleri vokal toplumunun öndercisi. Zaman hayır olsun, Vitaliy. Zaman hayır olsun. Добрый день, Татьяна. Добро пожаловать к нам в студию. Bän isteerim saa ol sizä sölemää ilk sırada programayı açarkan, ani buldunuz vakıt da geldiniz, çünkü yardım etmää insannara, herbir insan yardım edämeer, herbir insanın üreendän gelämeer, ama siz ne var kolayınız, ne var elinizdä, savaşêrsınız yapmaa. Татьяна, я, пожалуй, начну, наверно, с вас. Я рассказала нашим телезрителям о том, что у нас сегодня в рамках нашей программы речь пойдёт о благотворительности сегодня, и нам стало известно на днях, что вы готовитесь к благотворительному мероприятию, которое совсем скоро пройдёт. Где оно пройдёт, кому будет посвящён этот благотворительный концерт и на что направлен этот благотворительный концерт? В общем, есть одна девочка маленькая, ей 2,5 годика, по-моему, Эмилия Мавроди. У девочки синдром Ретта. Она очень хорошенькая, маленькая. Я покажу фотографию, если можно будет прикрепить. Ну вот такая вот судьба у ребёнка, что случилась такая болезнь. И мы решили совместно с Домом культуры организовать концерт в поддержку и в помощь ребёнку. Это уже не первый раз Дом культуры проводит благотворительные концерты. Мы решили пригласить всех наших известных местных артистов, поддержать и пригласить, конечно, людей посмотреть концерт и внести свой вклад в помощь. Этот концерт будет платный вход, бесплатный вход, с пожертвованием или как будет проходить? Обычно Дом культуры ставит рядом со сценой урну? Урну, да, и люди приходят бесплатно, а уже там кто сколько может, кто сколько пожелает, уже вносит. Vitaliy, sizä teklif olduynan bu konţerti geçirmää, siz nesoy kablettiniz bu haberi hem siz nesoy, deyelim bölä, kabledersiniz bölä teklifleri yardımcı olmaa bir kimseyinä, nesoysa bir problemayı çözmää ya da bir, göreriz, bir hastalık, uşaa yardım etmää, anasına, bobasına yardım etmää, ani uşaa biraz taa ilin etmää onun ilaçlanmasını. İlktän bän isteerim söleyim, ani çıkmêêr ölä yardım etmää hepsinä, hepsi uşaklara, angılarında var acısı. Biz diil ani ayırêrız insanı. Yok, nasıl biz baktık internettä, nasıl olêr uşacıklan. Yok o kadar kuvedimiz hepsinä yardım yapmaa da. Bän bilerim, ani çoyu kim görecek bu programayı, sanaceklar, te bizä dä olsun yardım, ölä dä, bölä dä. Annêêrım, bizdä kuvet ölä diil ölä pek büük, ama bilersin, nicä var nicä yardım etmää. Bekim yok kana o kadar para toplamaa, biz var nasıl. Kim angısı neylän yardım eder? Biz yardım ederiz türkülärlän. Biz toplanêrız, yapêrız topluş, yanında toplanêr çalgıcı insannar Gagauziyadan. Da biz lafederiz herkesinnän, onnarlan da sorêrız, isteersin mi katılmaa te bu yardıma, osa istämeersin. Çoyu katılêrlar, çoyu katılêrlar. Olaydı kuvedimiz, bekim dä yapaceydık, her gün yardım yapaceydık. Ama ölä, ani makar ki te ne kadar yapabileriz, da durgunduk te bu uşacıkta, haliz küçük, haliz bir Ya bän bilmeerim, Allahın işi ne soy, ama insan tarafından te bizä görä, biz te düşündük, ani lääzım olacek yapmaa. Diil ölä pek büük, bir küçük, ama yardım, bir adım yapmaa. O adımdan sora, bän sanêrım, olacek taa adım, taa adım. Deyni anası da bobası sansınnar, ani onnar diil kendileri, ani var insan, angıları onnar için düşüner. Duysunnar kendileri, ani diil, yok kim yardım etsin. Var. Biz çekedecez, sora bakalım. Bu diil ilk kerä, açan biz tölä yapêrız yardım. Hep ne kadar toplardık, ne kadar etiştirärdik, sora ileri dooru uşacıklar var, çoyu da, angıları şindi ilaçlandılar da, angıları şindi ayaa kalktılar. Da, ayaa kalktılar. Bakalım, bekim burada da çıkacek. Bizim işimiz bölä çeketmää, yapmaa, onun için dä teklif ederim. Te kimdä var ölä içindä havezi yardım yapmaa, gelin, sesleyin. Ne türküleri biz çalacez, toplanalım da bakalım. Vitaliy, bän herzaman baş iilderim Gagauziyanın artistlerinin önündä, çünkü televiziona da nezaman programalar açêrmêrsın, kızlar, çocuklar yarım lafsız, parasız gelerlär, kendi vakıtlarını harcêêrlar Gagauziyanın yaşayannara deyni televiziondan mı, radiodan mı annatmaa, göstermää, çalmaa. Bana meraklı, artistlär bölä yardımnarda, bölä konţertlerdä pay almak için hodulluklan mı giderlär? Açık mı bizim artistlerimiz pay almaa bölä konţertlerdä? Çünkü ne dä olmasa bu genä dä vakıt, bu genä dä kostümnär, bu genä dä sţenaya çıkmayacan, boş-boşa çalmayacan, lääzım olsun hazırlıın da. Bunu annêêrım bän. Biz söleeriz hepsinä, teklif ederiz, çoyuna açêrız telefonu da sorêrız. Var angısı söleer, ani te yok vakıdım. Birisi dä taa sölämedi, bän istämeerim, bän bundan bıktım, bana bu diil lääzım, düşünsünnär kendileri. Bölä taa bir dä çalgıcı insannardan, artistlerdän bän işitmedim, birisi dä bölä sölämedi. Var angısı gelämeer, zerä bekim taa diil burada, bekim gitti uzak. Var angısı deer, gelämeyecäm, zerä bu vakıtta var benim işim. Biz, nicä, annêêrız onnarı. Böläsi dä çoyu katılêrlar, açan işiderlär, te lääzım yapmaa te bölä bir yardım. Zerä burada duyêrlar, ani bu iş yapılêr candan. Elbetki. Diil ani bu paraya görä olsa göstermää kendini. Diil, gördük, var bir zorluk, bir belacık, angısını lääzım geçirmää. Onun için çoyu bir dä laf sölämeer, bän gelecäm, всё, bizdä diil lääzım, söleyin salt vakıdı, biz gelecez, hazırlanacez, çalacez, şennettirecez insannarı da, yapacez bir yardım. Saa olun, Vitaliy, hem saa olsunnar o artistlär dä, angıları açêrlar kendi üreklerini. Татьяна, в какой день, когда будет проходить концерт, где, и уже наверняка известен список участников этого концерта? Мы запланировали на 8 октября в 4 часа, как раз чтобы люди могли прийти после работы, может быть, кто-нибудь в выходной в этот день. Уже очень многие артисты сами нам написали, что хотят выступить, принять участие, да. Многие блогеры, ведущие, также наши местные свадебные ведущие мне написали тоже, что хотят поучаствовать. Кто-то там скажет речь какую-нибудь, кто-нибудь из них будет вести всё мероприятие. В общем, подключаем соцсети, подключаем все ресурсы, чтобы желательно был полный зал, конечно, чтобы была хорошая аудитория. И как люди отзываются, люди на, вот меня интересует, на беду, потому что это на самом деле никто от этого не застрахован. Люди объединяются вокруг этой беды, этой идеи спасти, помочь. Мне кажется, в наше время как раз очень многие люди хотят просто помочь, понимают, что, ну, и так нелегко, а ещё с такой проблемой, когда дети болеют, это хуже нет. Конечно, все с удовольствием идут на помощь и предлагают свою поддержку и своё участие. А участники группы «Kolay Sesleri» будут на сцене в этот день? Конечно, они будут, и они выйдут не один раз на сцену, они выйдут со своим репертуаром, они выйдут в моей программе, возможно, они выйдут в программе Виталия Анатольевича, конечно, как обычно. Также будут дети моей школы вокала, также я сейчас преподаю в педколледже, и с педколледжа детей тоже я подтянула, они, конечно, с удовольствием примут участие. Ну и слава Богу, что дети осознают серьёзность проблемы и принимают участие. Şükür ölä, ani uşaklar taa nicä. Çoyu uşaklar yardım ederlär uşaa. Bän bilerim, ani gelecek yaşlı da çalgıcı insannar, angıları hep çalaceklar. No burada çıkêr, ani proţent taa çok uşak çalacek türkü hem yardım edecek. Onun için sanêrım, ani buna da var nasıl görmää can tarafından, ani şundan uşacıklar çıkêr duymaa biri-birini. Biz yaşlıyız, biz annêêrız, ani lääzım yapmaa yardımcı. A bunnarı da üürederiz küçüktän görmää belayı, neredä lääzım olacek yardım etmää. Hep ölä nicä onnara, uşacıklara, angıları ne kadar yaş küçüklerä. Bu pek islää, ani uşaklar küçüktän taa annêêrlar hem küçüktän taa kayıl açmaa kendi üreklerini bu yardım için. Ama bän sanêrım, ani büünkü programayı siiredersälär da işidärseydilär, ani Vitaliy Manjul hem Kolay Seslär olaceklar sţenada, taa çok gençlär dä geleceklär bu konţertä. Çünkü nesoy işleer Vitaliy Manjul sţenada gençlärlän hem Kolay Sesleri, biz hepsimiz göreriz konţertlerdä, uşaklar olmalı. Bän isteerim söleyim, ani diil salt bizim hatırımızdan bu iş yapılacek. Olacek çok taa gagauz çalgıcı insannar, Gagauziyadan. Çoyu gelecek. Onnarın adları biz söleyecez, hepsi gelecek. Taa bir, bizä lääzım taa bir-iki gün deyni yapmaa reklama, onu, bunu, hertürlü. Taa bir kerä söleyim, diil salt bän, hem diil salt, ani burada olacek çok taa insan, angılar katılaceklar bu işä. Angılarını şindän bilerlär Gagauziyada. Onun için isteerim söleyim, gelin, sesleyin, yardım edecez barabar. Peki, umutlanêrız, ani salon olacek dolu, nicä söledi Tatyana da, bir küçücük taa katkı olarsaydı insanın tarafından bu uşacıın saalıına deyni. Ne kadar da olmasın, ne kadar da büük tä, çok ta insan gelsin, bekim dä gelecek yarım zal. Biz diil buna bakêrız, biz bakêrız, nicä insan duysun, ani kimärkää lääzım topluş yapmaa da yardım etmää. Hem taa bir kerä isteerim göstermää, ani anası, bobası duysunnar, ani onnar diil kendileri salt bu belayı var nasıl geçirsinnär. Var insan, angıları onnara yardım eder. Çok osa az, bu işlän diil bizim işimiz. Biz lääzım yapalım. A oradan nicä olacek? Bakacez. Ne kadar insanın ürää verecek, o kadar da, elbetki, yardımcı olacek. Saygılı musaafirlerimiz, bän, elbetki, baş iilderim sizin önünüzdä, ani siz bölä işlärlän bulêrsınız vakıt zanaatlanmaa hem toplayabilersiniz dolayınızda o insannarı, angıları kendi üreklerini açıp savaşêrlar hem kayıl herzaman yardım etmää insanın belasına, uşak mı olsun, taa büük mü olsun, bu gerçektän bir büük iş, hem bunu mutlaka lääzım herzaman ilerledelim hem yapalım. Büün, elbetki, bän isteerim taa bir temayı da açıklamaa. İkiniz, canabiniz Vitaliy, çalışêrsınız hem türkücülük tarafından, hem Komrat kasabasının Dmitriy Savastin adına resim okulunda üüredici olarak. Татьяна, вы трудитесь педагогом по вокалу вокальной группы «Kolay Sesleri». Я бы сегодня хотела немножко затронуть и педагогическую деятельность в преддверии Дня учителя. Vitaliy, üüredici olmaa sizä deyni kolay bir iş mi? Ölä bir soruş. Söleyecäm öncä bir kruça üstündä. Neçin zerä açan sän çekedersin üüretmää, açan sän alêrsın te bu cancaz da çekedersin ona bir iş vermää, üüretmää. Diil salt resim yapmaa osa, diil salt türkülärlän. Sän lääzım onu taa üüredäsin, nicä yaşamaa, kimärkää nesoy lääzım onun duyguları. Sän üstünä alêrsın o uşaa da, alêrsın öndä, sän şindi annêêrsın, sendä var te burada te üstündä. Te o, canı söleyim. Cuvapçılık. Bir cuvap da, onun için sän lääzım hep bir alêrsın öndä eltä. Neşä da sora şindi uşaklar. Zerä herkezi uşak, ona açan gelerlär te resim okula, oturêrlar, var bendä orada bir 30 can. Hepsi dä kendi nestesinnän, harçasınnan, harakterlän, naşey ters onda var. Da herkezinnän lääzım lafedäsin, herkezinnän, onnar sorêrlar seni. Diil salt nicä lääzım yapmaa resim, onnar sorêrlar, nicä yaşamaa, nicä bölä, ama neçin bölä olêr, neçin bölä da sän onu lääzım hepsini annadasın. Da o zaman sän annêêrsın, ani burada lääzım herkez lafı dooru söläsin, deyni onnar bozulmasın, taa çok açılsın, hem büüsünnär. Sanêrım, ani bu kruça, yok nasıl söleyim, ani bu aar. Bu diil aar. Ölä iş, ölä çıktı. Da diil salt bän. Çok üüredici, onnar lääzım pek kuvetli, pek uygun olsunnar. Zerä herkez, kimisä üürederiz, bän tabii ki dä, onnar taa küçücük da, onnarda fikirleri te kaçınêrlar orayı-burayı. Da onun için te bunnar te lääzım biraz üürenäsin kendin geçirmää, kendindän dä kalmaa hep kadar dayaklı. Vitaliy, sölediniz, onnar taa küçücük, ama kimärsä bu küçücüklär taa çok bilerlär, nekä büüklär, angıları onnarın yanında. Büünkü uşaklarlan kolay mı işlemää bu taraftan? Nicä söleyim, neçin diil kolay? Bän söleyecäm, ani vakıtlan hep o kadar uşaklar, angıları, yok, uşak hep bir taa, diil ani taa derin fikirli. Herkezi uşak, te var bobada uşak, bendä vardı. Te, söleyecäm te şindi, te bendä var çocuum, da, uşak. Bän bilerim, ani bendän taa çok biler. Zerä şindi ölä vakıt, neredä tehnologiya, neredä fikirleri dä diil ölä düşünerincä bän. Bän üürenikim te o vakıtta. Onnar şindi bu vakıtta üürenik, onnar duygular, onnarı yarısını yok nasıl annayım, çoyunu da bilmeerim. Bu uşaklar, angıları benim yannaşık onnarın arasında bän bulunêrım, onnar da hep ölä. Şindi bölä vakıt, neredä, rusça söleyecäm bir laf, evolüţiya. O hep bir ileri gider. İleri gider. Onun için kim taa genç bizdän, kim taa önümüzdä, onnar hep kadar taa çok, taa arif. Bän bunu söleyecäm, bölä dä var. Zerä kimär kerä açan birkaç laf ona bana var nicä sölesin, bän onnardan bir iş isteerim, onnar bana birkaç laf söleer, bän annêêrım, ani onnar taa dooru bana, onnar beni üürederlär. Çıkêr ölä, ani diil zor onnarlan. Bän ne kadar bän üürederim onnarı, o kadar da üürenerim onnardan. Biri-birlerinizi üüredersiniz. Ama hep kadar var status genä rusça. Elbetki. Bän üürediciyim, onnar üürenicilär. Bunu onnar annêêrlar. Bunu hepsicii annêêrlar. O kimär kerä bän oturêrım da kendim bakêrım, neyä bän var nasıl onnardan üüreneyim, ama üürenerim onnardan da. Onnar ii, hartsaklı pek, pek yaşamaa isteerlär. Bölä iki taraflı dialog herzaman olêr. Olêr hep. Татьяна, вы как вокальный педагог буквально недавно начали свою деятельность, и за вот это некороткое время, за пару лет буквально группа «Kolay sesleri» стала знаменитой, я думаю, что не только в Гагаузии, в Республике Молдова, да, и знаменитой, и популярной. Но помимо старшей группы у вас есть ещё и совсем малыши, за которыми мы тоже следим в социальных сетях. Скажите, как вам работается в качестве педагога и вообще как проходит ваш педагогический процесс? Вообще, когда 2 года назад, вот 2 года было моей школе, сейчас 5 сентября, я открывала школу, я хотела взять пару учеников, заниматься, просто тогда как раз был карантин, у нас не было концертов, не было работы, вот, и я не хотела брать больше 10 человек. Но потом меня просто атаковали мамы, звонили, писали, приходили прямо на работу, просили взять одного, второго, 10-го, 20-го, и на сегодняшний день у меня 43 ребёнка. Ученика, да. Три категории. Не хотела брать меньше восьми. Опять же, приходили мамы, но она очень хочет, но она поёт. И так я взяла сначала 5 лет, потом 4,5. И вот так у меня с 4 до 8 категория, с 8 до 12 и с 12 до 18. Три категории детей. Занимаемся мы по группам, по четыре, по пять человек. Очень на самом деле тяжело, но и очень интересно. Если ты любишь свою профессию, если ты в ней разбираешься, если ты знаешь, что делать нужно для того, чтобы научить ребёнка петь, то невозможно оторваться, можно сказать. Также я очень привыкаю к детям. У меня сейчас мои любимые три сестрички Артемьевы, я как-то их показывала, мы даже вот в клипе их засняли на 1 июня. Я души не чаяла в этих девочках, вот они уехали в Германию. У меня остался такой осадок, конечно, рана, потому что и дети скучают, мама мне пишет, звонит, мы общаемся, говорит, что они очень скучают. Ну, конечно, нельзя так привязываться к деткам, но, наверное, по-другому педагоги, мне кажется, не могут. Всё равно есть какое-то чувство к детям, когда ты регулярно встречаешься и регулярно с ними взаимодействуешь. Особенно в таком возрасте, когда им 5, 6, 7, когда они растут у тебя на глазах. Да, и в 5, 6, 7 лет можно слепить из этого ребёнка вот настоящего артиста. Это я уверена, что, больше чем уверена, что помимо вокала вы преподносите им и примеры, как держаться на сцене, сценического какого-то мастерства, да, артистизм. Конечно, вокал — это не всегда про пение, не у всех детей есть слух, но они уходят от меня как минимум с уверенностью в себе. Они понимают, что они могут больше, чем они знают о себе. Они начинают слушать свой организм, правильно дышать, постановка голоса. Конечно, и сцендвижение мы тоже проходим, скороговорки, все вот эти техники речи, конечно, тоже, да, у нас есть упражнения. И, как ни странно, дети их очень любят, потому что почему-то, когда я только начинала, я думала, что будут с этим проблемы, но проблемы у нас с распевками. Мы распеваться мы не любим, но вот почему-то скороговорки на ура улетают. Ну, в общем, вот так. Ну, а дети, которые повзрослее, которые уже полюбились публике гагаузской, Республики Молдова, это наши девочки, это которые... Колай Сеслери, да, конечно, да. У меня не только они взрослые девочки, у меня взрослых, наверное, 12 человек, наверное, вот так. Ну вот, Колай Сеслери — это одни из первых моих учениц, я уже как-то говорила об этом. И они как-то переняли моё всё. Я же не только преподаватель по вокалу, в первую очередь я исполнитель. Я много лет уже этим занимаюсь, поэтому они как-то переняли мои манеры, поведение на сцене, как-то вот по стилю тоже они меня, вот очень многие подмечают, что они похожи на меня. И морально как-то вот они общаются так же, и на сцене, и выглядят так. Ну, в общем, мы все одного типажа, как-то так случилось. Ну да, их очень полюбили. Всегда все спрашивают, они потом приходят ко мне на урок и говорят: «Вот мы ходим по городу, и бабушки нас встречают, и говорят: „Ой, мы вас знаем“». Идём, говорят, идём за пирожками, и бабушки: «Ой, возьмите погорячее, повкуснее, вы наши Колай Сеслери». Gagauzlar nicä deerlär onnara, açan görerlär, ölä şakacı taraftan deer: «Ой, bak, bizim певичкачıklar», deer. Ну, да, вы сказали, что они переняли манеры какие-то ваши. Конечно, вы же стали для них как вторая мама, поэтому они на вас, как бы вы ни хотели, они всё равно будут на вас похожи, потому что это первые дети ваши такие вот. Да, они мне всё говорят, это: «Только не уходи в декрет. Если ты уйдёшь в декрет, мы будем смотреть по очереди твоих детей на улице, пока ты будешь с нами заниматься. Только не уходи, только не уезжай». Vitaliy, plannar için ama kısadan. Biz bileriz, ani yaz vakıdında siz eni bir gözäl bir yaratmaylan çıktınız siiredicilerin önünä. Kısa zamanda, deyelim, yarım yılda olacek mı nesä gözäl işlär Vitaliy Manjuldan? Söleyecäm, hızlı söleyecäm. Olacek birkaç, üç, hem az üç türkü olacek. Bir türkü olacek benim eni, bir türkü olacek Tatyana Biteoglunun, bir dä türkü olacek Kolay Sesleri. Sora da bekim barabar bir yapacez bütün studiyanın Kolay Sesleri. Bir büük. Bakalım, vakıt için, salt vakıt lääzım, te şindi kışa hazırlanacez. Da sora çekecez yapmaa tvorçeskiy taraftan, nicä, o, nesä. No var, duygularımız var. Yapacez, bekim dä çıkaracez bir-iki klip. Te şindi iki aftadan sora olacek bir islää, bir ölä bir şamata, rusça söleyecäm, квартирник. Çadırlungada olacek. Капустник. Капустник, квартирник, квартирник, квартирник. Toplanacek orada insannar, Kolay Sesleri hem Tatyana Biteoglu, biz gösterecez canlı türküleri orada. Orada pek islää, pek ii. Orada çoyu da vardı şindi. Sanêrım, ani seveceklär, no biz onu hepsini çıkaracez. Kim, yok, onun için kuvedä vakıt gelmää orayı, işitmää canlı, nicä bu hepsi olacek. Biz onu hepsini çıkaracez da getirecez sizä, siz dä göstereceniz. Bekim siz dä katılacenız bu işä. Bän sanêrım, ani biz dä olacez orada. Siz dä olacenız orada da bizim seyircilär göreceklär ilk eldän bunu. Ölä bir küçük, diil büük, ama küçücük bir konţert, yanında olacek pek canlı da, pek orada var nicä şaka da sölemää, çalmaa da, bir türkü, bekim dä taa üç, nicä olacek, bän sanêrım, ani olacek ölä hem şakacı, hem dä canlı, hem dä bütün üreklär yapacek bu işi. И в завершении нашей программы, Татьяна, ещё раз, с какого числа, где будет проходить данное мероприятие? 8 октября в Доме культуры Комратском в 16:00. Мы ждём всех. Конечно, давайте вместе объединимся и поможем маленькой девочке в такое нелёгкое время. У нас и так сейчас сложные времена, поэтому мы должны объединяться в таких случаях, потому что никто не застрахован. Я думаю, всякое может быть, и кто, как не люди, помогут в такое время, ну, в такой час ребёнку. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani bölä bir gözäl yardım konţerti geçecek oktäbri ayın 8-indä saat 4-tä Kultura evindä Komrat kasabasında. Gelin, kimin var kolayı, yardım edin, çünkü sade barabar toplanarak, birliktä biz var nicä bir küçücük, bekim, ama yardım elini uzadalım bu ayleyä, angısı büün güreşer kendi uşaan saalıı için. Bän aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir gibi bulundular Vitaliy Manjul, Kolay studiyasının öndercisi, hem Tatyana Meteoglu, Kolay sesleri vokal toplumun öndercisi. Hepsinizä saa ol deerim, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.